Үөһээ Бүлүү улууһугар от ыйын саҕаланыыта хаһаайыстыбалар бары сайылыкка тахсыбыттара. Билигин хас биирдии нэһилиэккэ уонна сайылыкка үлэ күөстүү оргуйар. Үлэһиттэр күннээҕи үлэлэрин көҕүлүүр сыалтан улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета бастакытын бу күрэҕи тэрийдэ. Бу күрэхтэһии уопсай ис хоһооно кинилэр ыарахан үлэлэригэр дьон болҕомтотун тардаары уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта билсиһэн, уопут атастаһан, өссө үлэлэрэ таһаарыылаах буоллун диэн баҕараммыт бу күрэхтэһиини тэрийдибит. Сайылыкка тутаах үлэһитинэн биллэн турар ыанньыксыт буолар. Кинилэргэ анаан ынаҕы бириэмэҕэ ыаһын түһүмэҕэ бэрт көхтөөх буолла. Раз, два, три! Окко киириэҕиннигэр ынньалаҥ курдук тэрийбиттэрин наһаа үчүгэй дии саныыбын. Уонна эдэрдэри өссө көҕүлүөхпүт дии саныыбын. Эдэрдэр өссө киирэн маннык күрэхтэһиигэ кыттан тыа хаһаайыстыбата сайдарыгар баҕарабын. Өссө биир түһүмэх күрэхтэһии биир ураты көстүүтүнэн ыанньыксыттар ынах ыыр аппарааты бириэмэҕэ ыһан-хомуйан көрдөрдүлэр. Ороһу уопуттаах ыанньыксыта Афанасий Иванов тэҥнээҕин булбата. Бэлэм чэй! Дьаруота бадылар, дьөкөрөкү курдук аҕам аастаах убайым номнуо устан. Отутта тахал дуйардаабытым. Холкуос ыһыллыа тыл. Билигин да кэтэх сүүһүм элбэх. Аҥа көрбүт дьонно кытта бааллар быылайта аппарат ыһааччылар. Баарын да бааллар этанна. Аппарааттыны көрбөтөх дьоннор. Илиннэн ыалыттар быыла. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйата Уйбаан Чичахов хамаандалар бары да ох курдук оҥостон кэлбиттэрин, үлэһиттэр бары да үрдүк сатабыллаахтарын бэлиэтээтэ. Улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын департамена бу сайылык күнүн олох атын тыыннаан уруккуларга маарыҥнаабат курдук ыытта. Күрэхтэһии түмүгүнэн Ороһу нэһилиэгин үлэһиттэрэ бары да түһүмэхтэргэ ордук бэлэмнээхтэрин түмсүүлээхтэрин көрдөрдүлэр. Уопсайынан күрэхтэһии табыллан, үлэһиттэр күүстээх үлэттэн аралдьыйан, сэргэхсийэн тарҕастылар. Дмитрий Абрахов, Алексей Старостин, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.